Ацы аз бӕркадджын у юбилеон бонтӕй ирон дзырдаивады дӕснытӕн. Уыдоны хыгъды поэзиуарзджытӕ ӕрӕджы сбӕрӕг кодтой зынгхуыст поэт, фыссӕг, литературӕйы иртасӕг, тӕлмацгӕнӕг Хозиты Яковы 100 азы райгуырды боны юбилей. Цардмӕ рауад хъазгӕ, худгӕ, дидинӕгау саби. Уаих уа, ӕруади мӕлӕт. Атыдта йӕ, нал и, фӕлӕ зӕрдӕ, цины зарӕг аззади уӕлӕуыл. Нигер. Ӕрмӕстдӕр 22 уалдзӕджы федта ацы рухс дунейы Хозиты Яков. Бӕрзонд ӕмӕ хӕрзконд талабӕлас йӕ къалиутӕ арвыл фаг нӕма айтыгъта, дидинӕг нӕма ракалдта, афтӕмӕй Терчы доны знӕт уылӕнты амӕттаг баци. Ӕмӕ кӕд Яков уыцы ӕрыгонӕй цардӕй ахицӕн, уӕддӕр йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс цӕрынц йе сфӕлдыстады, ирон литературӕйы ныууагъта арф фӕд, йӕхи ӕрмдзӕф. Хозиты Ясоны фырт Яков райгуырд 1916 азы ӕртхъирӕны мӕйы Зруггомы Хозиты хъӕуы. Фидӕны курдиатджын поэт Хозиты Яков фыццаг хатт ам, хӕхты сӕрмӕ, федта цӕргӕсты зилахар кӕнгӕйӕ. Ам фехъуыста хӕххон тӕлтӕгдӕтты ӕнӕрынцой хъӕлӕс, зымӕгон тызмӕг зӕйты сонт гӕбар-гыбур. Ӕмӕ хӕххон нывтӕ, алӕмӕты зӕлтӕ йӕ цӕргӕбонтӕм баззадысты йе взонг зӕрдӕйы. Йӕ ныййарджытӕ Ясон ӕмӕ Сӕниат уарзонӕй цардысты, рантыст сын авд лӕппуйы ӕмӕ иу чызг. Фӕлӕ хохаг зын уавӕрты сывӕллӕттӕй ӕртӕ халерӕй фӕрынчын сты ӕмӕ нал аирвӕзтысты. Сывӕллӕтты хъомыл кодтой Ясон ӕмӕ Сӕниат стыр фыдӕбӕттӕгӕнгӕйӕ. Скъоламӕ раттын Алыксандр Яков, Зауырбег, Христофор ӕмӕ Оляйы фадат нӕ уыд, ӕмӕ куыддӕр революцийы цӕхӕртӕ баивылдысты хӕхтӕм ӕмӕ ссӕрибар сты мӕгуыр адӕм, афтӕ Ясон советон цардуагӕвӕрты руаджы 1922 азы ралыгъди йӕ бинонтимӕ хохӕй быдырмӕ. Цӕрӕнбынатӕн равзӕрстой Къардиу хъӕу, абон Кировы хъӕу. Цыппар дихы уыди, уӕлӕрдыгӕй Мамысон ӕмӕ Зыруг ӕмӕ Нарӕй чи ралыгъд, уыдон. Дӕлӕрдыгӕй йӕдӕй Цъӕйӕ чи ралыгъд ӕмӕ Зыругӕй чи ралыгъди, ӕмӕ Зӕрӕмӕгӕй чи ралыгъд, уыдон. Афтӕ пырх уыдысты нӕ Цасдӕрты та фӕндаг цыди ӕмӕ уӕды Кировы хъӕу нӕй. Хозиты бинонтӕ бацыдысты колхоз Хурзӕринмӕ. Сӕрибар цард ын цыма йӕ ныййарӕг мад уыд, афтӕ йыл бацин кодта Ясон зӕрдӕйӕ. Яков уыд зӕрдӕргъӕвд сывӕллон. Йӕ хо Оляйы мысинӕгтӕм гӕсгӕ йӕхи ӕдзухдӕр ласта хистӕртӕм. Цымыдисӕй лӕмбынӕг хъуыста, цы дзырдтой уыцы хабӕрттӕм, таурӕгътӕм. Уыдон дӕр ӕй бирӕ уарзтой ӕмӕ йыл сахуыр сты. Куы-иу ӕрӕмбырд сты ӕмӕ-иу Яков се хсӕн куы нӕ уыд, уӕд та-иу сӕм барвыстой, не мбалы нын рарвитут. Яковы ӕрыййӕфтон ӕз, уый тыххӕй мӕ хъӕумӕ арӕх цыди. Ӕмӕ-иу куы ныццыди, уӕд иу хъуыддаг йӕуи уыди, ӕвӕццӕгӕн, йӕуи йӕ амонд дӕр уыди, йе намонд дӕр уыди. Яков тӕрсыди. Дис кодтон, йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр мемӕ ахуыр кодта, мӕнӕ иу аз кӕстӕр уыди, Зауырбег. Ӕмӕ-иу дис кодтон, цӕмӕй афтӕ уарзыс, дис кодтон. Фӕнды комы цыдаис, фӕнды кӕмфӕнды цыдаис фӕндагыл, ахуырмӕ та цӕут, о, ахуырӕй та цӕут. Ахуыр кӕнут мӕ хурты ахуыр. Мӕнӕ нӕ кӕсут, тынг хорз чи ахуыр кӕны, фехъуыррохъ зӕгъын дын ӕй кодтаиккой. 1925 азы Яковӕн сӕххӕст йӕ бӕллиц ӕмӕ Кировы хъӕуы хъӕууон скъолайы къӕсӕрӕй бахызт фыццаг къласмӕ. Ам бауарзта поэзи. Ам ӕндӕр нывтӕ сыстадысты йӕ цӕстыты раз, ӕндӕр зӕлтӕ ауадысты йӕ хъустыл. Хъӕууон сабыр изӕртӕ ноггуырд мӕй, стъалыты дыгуыртӕ ӕнӕкӕрон арвы къусы, Терчы зарӕг, быдираг рыгкалгӕ фӕндаг, цъӕх-цъӕхид сӕрвӕттӕ хъӕугӕрон, байрӕгты ӕмӕ уӕрыччыты чъыллиппытӕй хъазт. Уыцы хъӕууон нывтӕ Яков айста хӕстӕг йӕ зӕрдӕмӕ. Адӕмӕй бирӕ уарзтой, йӕхӕдӕг дӕр ӕнӕкӕрон бирӕ уарзта адӕм ӕмӕ йын стыр кад кодтой, стӕй йын стыр кад и йе ртӕккӕ дӕр. Ныгӕд дӕр ам ӕрцыдис Уӕллаг уӕлмӕрдты. Терк, дӕ тӕлтӕг уад сур бӕхӕй рахиз. Дзӕгъӕлы у ацы хатт дӕ тох. Уый фӕлтау мӕн карз мӕлӕтӕй бахиз. Ма фӕкӕн Ирыстоны фыдох. Ӕз мӕ рӕз дӕ донбылтыл ӕсхастон. Ды мӕнӕн мӕ сӕууон хуры скаст. Ме взонг цард дӕ удыскондыл хастон, ӕз дӕуау ӕнӕсӕттон ныфсхаст. Курын дӕ, о дурзӕрдӕ, ӕгӕнон, аргъӕутты ӕмбисонды фурд фест, о цӕрын кӕй нӕ фӕнды ӕнустӕ. Ӕз цӕгъдын мӕ уӕлмонц удӕй арт, рантыса мӕ фарны ныхас рухсмӕ. Ма скӕн мӕ разгӕуды цард. Абон немӕ Хозиты Яковы рухс ном мысынц нӕ уазджытӕ Яковӕн йӕ хӕрӕфырт Челдыты Руслан ӕмӕ Яковӕн йӕ хо Хозиты Цӕлыккаты Ася. Руслан, абон мӕнӕ Яковӕн кӕй баззад йӕ ӕрмӕг нӕ, йе сфӕлдыстад, йӕ биографи, хиуыдон сты Оляйы руаджы, дӕуӕн дӕ мады руаджы. Оля мӕнӕ лӕджы хуызӕн уый мӕмӕ гӕсгӕ бирӕ райста йӕ къухтӕм ӕмӕ йӕ кадджын ӕфсымӕрты ном, цӕмӕй рох ма уа, хиуыл архайдта. Афтӕ у нӕмӕнг. Нӕмӕнг цыдӕриддӕр нӕм Яковы тыххӕй ис, баззадис, уыдон, уыдон ӕрмӕстдӕр Оляйы. Уый сӕ бавӕрдта, мӕ йе сты уыцы ӕрмӕг. Стӕй иу нӕм куы ӕрбацыдысты, уӕд Яковы тыххӕй ну, йӕ дзуринӕгтӕ дӕр-иу загъта, алцыдӕр. Ӕмӕ уыдон сты, цӕмӕй пайда кӕна республикӕйы уыцы ӕрмӕг. Уый диссаджы хо уыди. Йӕ ӕфсымӕртӕ Алыксандр ӕмӕ Зауырбег хӕстмӕ куы ацыдысты, уӕд Зауырбег фӕмард хӕсты. Алыксандр цӕфтимӕ ссыд, мӕ уый дӕр бирӕ нал фӕцард, нӕ? Афӕдзы фӕстӕ. Ӕмӕ уӕд Оля дӕр хӕстмӕ ацыд, хӕсты быдырмӕ. Загъта, ӕз хъуамӕ ме фсымӕрты туг райсон знагӕй. Ӕмӕ ӕз куы зӕгъын, иу хатт дӕр ма ахӕм кад ын уыд Оляйӕн. Руслан, хъыгагӕн, абон Оля не хсӕн нал и, фӕлӕ ды та йӕ фӕстӕ хиусы хӕс дӕхимӕ райстай ӕмӕ ныр та ды нӕ уадзыс рох кӕнын дӕ уарзон мадыфсымӕры ном. Ӕмӕ абон дӕр мах фӕнды, цӕмӕй та ӕрымысӕм Яковы. Ӕмӕ йӕ сабийы бонтӕй иу цы радзырдта Оля? Сабийы бонтӕй скъоламӕ, мӕнӕ йе скъоламӕ бацыдтӕн, диссаг уыди. Нӕ мад уыцы рӕстӕг скъоламӕ бинонтӕ иу адӕймаг йеддӕмӕ нӕ истой, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг байгом и, мӕ дзы бынат уыйбӕрц нӕ уыди, мӕ цӕмӕй алы бинонтӕй Яков кӕстӕр уыди, нӕ? Оляйы кӕстӕр. Оляйы кӕстӕр уыди, о. Уӕд мӕ нӕ мад срайдта цӕуын скъоламӕ. Мӕ Яков дӕр ныццыди, йӕ фӕдыл ӕвӕццӕгӕн. Мӕ афтӕ куы рудзынгӕй касти, куы аивӕй бауагътой ӕмӕ-иу афтӕ семӕ абадти, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй иу бафиппайдта. Ӕмӕ уымӕн сывӕллӕттӕй дам кӕйдӕр бафарста ӕмдзӕвгӕ, нӕ дӕр ӕмдзӕвгӕ, ӕмӕ Ну, хорз ӕвӕццӕгӕн, хорз ахуыр. Мӕ дӕр йӕ къух сдардта. Яков йӕ къух сдардта. Уый ахуырдзау дӕр нӕма уыди. Нӕма уыди, ме кӕрӕй-кӕронмӕ радзырдта. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕг ссыди Ясонмӕ ӕмӕ йын загъта, ома, Тӕригъӕд у ацы лӕппу, расын та йӕ мӕ бон нӕу. Мӕ сын сӕ бынӕттӕ улӕрдӕм иу аз фӕстӕдӕр уӕд бацӕудзынӕн, мӕ уадзы мӕ кӕдмӕ цӕудзӕни, афтӕ. Мӕнӕ ма иу чиныджы дӕр фыст уыди, зӕгъгӕ, Яков ын афтӕ зӕгъы, ӕз дӕ ахуыр кӕн, ӕз скъолайы цы базонын, уый иу дӕуӕн дӕр амондзынӕн, зӕгъгӕ, мӕхимӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иу афтӕ уыди, нӕ? Тынг хорз ахуыр кодта. Стӕй скъола каст куы фӕци, уӕд бацыди хъӕууонхӕдзарадон институтмӕ. Уырдыгӕй та литературӕйы факультетмӕ, пединститутмӕ. Ӕртынӕм азты, ӕртындыккӕгӕм, ӕртынцыппӕрӕм азтӕм ӕмдзӕвгӕтӕ цыдис скъолайы къулы газетмӕ дӕр. Стӕй уый фӕстӕ институты дӕр уым дӕр къулы газеты журнал, журналтӕм, о, журналтӕм алы ран 1934 азы ӕрвыст ӕрцыд Ервийы биографи никуы и. Яков ӕрвыст ӕрцыдис делегатӕй стӕс азы йыл цыдис фыццӕгӕм ӕппӕтуӕрӕсеон фысджыты съездмӕ. Мӕ уырдгӕй куы рцыди, зӕгъы, йӕ хо, уӕд мӕ мад уӕд дӕм йӕ цинӕн кӕрон нал уыди. Ома Максим Горькимӕ сын ӕвӕццӕгӕн ныхас уыди, ӕмӕ, дам, ын дыууӕ азы радта дӕ чиныджы хъӕздыгдзинадыл бакус, зӕгъгӕ, мӕ, дам, уый кӕуылты уыд, дыууӕ азы, зӕгъгӕ. Мӕ цӕгӕдӕр 34 ӕмӕ 38 азмӕ цалынмӕ мӕнӕ йӕ цард ахицӕн. Уӕдмӕ сын йӕ фылдӕр ӕрмӕг йод бафтыдис, йод сӕ ныффыста, йод сыл архайдта, куыста. Ну, Ну, ӕнӕдызӕрдыг мӕнӕ уӕд фысджытӕ дӕр, стӕй мӕнӕ ныр ныры фысджытӕ дӕр нӕ иу хъӕлӕсӕй фӕзӕгъынц. Фермӕйы мӕн Хуыцау фылдӕр азтӕ куы радтаид, уӕд цас ма ныффыстаид, цас ма афтӕ кӕсы, мӕ Яков хӕстон куы фӕцардаид, уӕддӕр хӕсты чи зоны мӕ нал ӕрцыдаид, фӕлӕ йын уыцы рӕстӕг ма йын уӕддӕр уыдаид. Уымӕн ӕмӕ цыбыр рӕстӕг, цы сты 22 азы, 22 азы. Фера хъуыдыгӕнгӕйӕ, Руслан, диссаджы уӕззау хъысмӕты хицау уыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Ася, мӕнӕ мӕм фӕнды, цӕмӕй Хеусы фӕрныг хистӕрты тыххӕй ды бӕлвырддӕр дӕхӕдӕг зӕгъай. Мӕнӕ куыд, куыд зоной, чи нӕм кӕсы абон, уыдон дӕр дӕ хорзӕхӕй уыцы хабар ма дӕхӕдӕг бӕлвырддӕр радзур, нӕ? Гъер Ясон фондз фырты йын уыди, Чи зӕгъы авд фырты, чи зӕгъы фондз фырты, ӕмӕ дзы иу дӕр нал баззад мӕнӕ хӕсты фӕстӕ. Ӕмӕ уӕд куыд бауынаффӕ кодтой бинонты уыимӕ? Куыд бауынаффӕ кодтой, дыккаг бинонтӕ цӕмӕй ӕркӕна, уый тыххӕй. Мӕ мад ӕркодта. Ӕмӕ цардысты, фӕлӕ дыууӕ бинонтӕ иумӕ цардыстӕм. Хыл нӕ астӕу никуы уыди. Яковы мад мӕхи къухты февзӕри. Ӕмӕ иу сӕм куы бацыдтӕн, уӕд-иу мӕ цуры мын сын авӕрдта бинонты. Мӕнӕ мӕ хаусмӕ мӕнӕ иу бинонтӕ уыдыстӕм, гыццылӕй дӕр нӕхи афтӕ фӕхаста уый дӕр, мӕ мады хуызӕн. Стӕй Оля дӕр, иууылдӕр иумӕ хорз фӕцардыстӕм. Мӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлмӕ фӕсмонгонд нӕ фӕци Оля дӕр, цӕмӕй йе Русик иунӕг нӕ уыдзӕн, мах дӕр уӕддӕр ма йӕ цуры стӕм, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн уыдӕттыл хъуыды кодтой. Дыууӕ чызджы мӕ лӕппу мӕ нӕ уый фӕстӕ. Мӕ не фсымӕр дӕр, хъыгагӕн, нал и, ма дыууӕ хойы стӕм. Вот. Афтӕ фӕцардыстӕм. Йӕ ном ын нӕ рох кӕнӕм мах дӕр алы хъуыддаджы дӕр, мах дӕр нӕ. Ӕмӕ гъер ды фыццаг хатт кӕд фехъуыстай мӕнӕ Яковы тыххӕй? Ой, мӕхи зонынхъом куы фӕдӕн, даже фыццаг къласмӕ дӕр нӕма цыдтӕн. Йе уӕд-иу мын мӕ фыд йӕ хабӕрттӕ кодта, Оля дӕр-иу мын сӕ радзырдта. Сӕ цур-иу сбадтӕн ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди, мӕ-иу сӕ нал уагътон. Уыдӕттӕ дӕр мын радзурут, алцы хабӕртты. Мӕ-иу мӕнӕ хохы куыд цардысты, уыцы хабӕрттӕй дӕр-иу сӕ фӕфарстон. Мӕ-иу мын сӕ мӕ фыд дзырдта, мӕ-иу афтӕ, мӕ чызг искуы куы схъомыл ай, уӕд иуырдӕм фӕцу. Дӕ фыдӕлты зӕххытӕ рӕсугъд бынӕттӕ сты, зӕгъгӕ. Мӕн йӕ фӕд схӕс кодтон, стӕй рацыдтӕн. Афтӕ. Яковы тыхджын курдиаты тӕваг искӕмӕ хӕццӕ кӕны мыггаджы, мыййаг? Кӕстӕртӕ нӕ фӕлварынц ӕмдзӕвгӕтӕ? Махӕн Ясон, ӕвӕццӕгӕн, уый тынг куырыхон ми уыди, мӕнӕ хъуыддаг дыккаг бинонтӕ кӕй рхаста. Стӕй уыцы дыккаг бинойнаг азы кӕй фӕци, нӕ, уый, уый стыр диссаг у. Ахӕм хъуыддаджы бинонтӕ иуӕйтӕ фӕйнӕрдӕм ныппырх вӕййынц. Знӕгтӕ дӕр даже кӕрӕдзийӕн Диссаг у, нӕ дыууӕ сылгоймаджы кӕрӕдзийы куыд Ахӕм бамбӕрстой. хъуыддагӕй дзы ӕппындӕр ницы уыди, уымӕн ӕмӕ хӕдзары ныхас фидар ӕвӕрд уыди кӕрӕдзи, сусӕг ницы, сӕ ныхас конд уыдис. Ӕмӕ Стӕгтӕ йын фӕдонтӕ бирӕ, фӕлӕ дзы афтӕ ма фысгӕ чи кӕна, ахӕмтӕ ӕрма сабитӕ сты иннӕтӕ. Ма чи зоны, фидӕны равдисдзысты дӕр сӕхи. Фӕлӕ мӕм уӕддӕр диссаг уый кӕсы. Ӕмӕ фӕндзай ӕхсӕзӕм азы бахъуыддаг ӕркодта, нӕ, Цӕмӕккаты Азӕйы. 40 ӕвдӕм азы та Таймураз райгуырди фынддӕсӕм майы. Еуырдгӕ ма дыууӕ азы рацыди, 49 азы. Ясон иунӕг ӕхсӕвмӕ бакуырми глаукомӕйӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ зыдта низы хатт. Мӕ дохтыртӕм дӕр ницӕмӕ иу ӕхсӕвмӕ йӕ дыууӕ цӕсты ӕрбакуырми, йе уӕдӕл йӕ куыстытӕ фесты. Мӕ мӕм низ скӕсы. Азы йын йӕ бон уыди, йӕ лӕппуимӕ сыст нӕма ацу кӕдӕм аздаид, уый дӕр ын уый йӕ цӕгатимӕ гыццыл ерынмӕ сӕ зонӕм. Фӕззӕджы-иу сӕ хуртӕ, сӕ куыстӕ куы фесты йӕ цӕгат азӕй, уӕд-иу нӕм ӕнӕмӕнг ссыдысты алай аз дӕр хуынтимӕ. Ӕмӕ йӕ бон уыди, фӕлӕ уымӕн йӕ фӕзон ӕрхӕджы дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди ахӕм хъуыды. Багуыбыр кодта ӕмӕ ма ноджы ӕртӕ чызджы дӕр Ясонӕн фенын кодта. Ӕмӕ райсомы хуры скастӕй хурныгуылмӕ кусгӕ. Уый фӕстӕ ӕндӕр ран Октябрьскийы ссардыстӕм Кировы ныртӕккӕ Гаджиты Тамерланы ном хӕссы. Мӕ дзы фылдӕр Кировы хъӕуӕй чи сты, ахӕмтӕ. Ном дӕр не хсӕн иу хӕдзар йеддӕмӕ нӕ уыди. Адон бирӕ нӕ уыдысты, мӕнӕн рӕвдауӕндонӕй уӕлдай мӕ уыдтӕн боныгон. Вот, афтӕмӕй иумӕ цардыстӕм, рӕзтыстӕм. Азы тынг кусаг адӕймаг уыдис, зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Хорз йеддӕмӕ дзы дӕ куы бафӕнда, уӕддӕр ӕм ницы фау ӕрхӕссӕн уыди ахӕм адӕймаг. Уый йӕ дыккаг амонд уыди Ясонӕн. Стӕй тынг куырыхон. Ер ма хъуыды кӕнут, абон йӕ фӕдон афтид сабитӕ сты, ӕхсӕз ӕмӕ ссӕдз сабитӕ, ма мӕн скъоламӕ чи цӕуы, уыдон. Уыдоны иумӕ 20 лӕппутӕ. Ирыдон кӕм уыдаиккой махӕн? Стӕй мӕнӕн мын ахӕм мады хотӕ мӕхицӕй кӕстӕр сты. Асӕм ӕртӕ азы кӕстӕр у. Заирӕ та мӕймӕ рдӕг. Афтӕ мын куы загътай, мӕнӕ Яковы хоимӕ ӕрбацӕудзынӕ, загътон ӕртӕккӕ зӕронд ус. Уый дӕр ма, уый дӕр ма ӕгъгъӕд нӕу, фӕлӕ Заирӕ мӕнӕй мӕймӕ рдӕг кӕстӕр йеддӕмӕ нӕу. Ӕмӕ ме афтӕ рауади, мӕ фарн бирӕ уӕд нӕ, мӕ мадмӕ иу цалдӕр мӕй дыууӕ мӕйы фӕстӕ хсыр нал уыди сывӕллонӕн. Мӕ мӕ уже Заирӕ райгуырди, мӕ мӕн йӕ къухмӕ райста мӕ мады къухӕй, мӕ цалынмӕ хъуыди афӕдз, афӕдз ӕрдӕг уӕдмӕ афтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, малосыны хо мын у мӕнӕн Заирӕ. Мӕ ма сӕ афтӕ фӕзӕгъы, ды Заирӕйы фылдӕр уарзыс, зӕгъы. Дам Заирӕйы фылдӕр уарзыс. Мӕнӕн иуылдӕр иухуызон сты. Ясон Касаж амард 64. 64-ӕм. 64-ӕм, нӕ? Ёсы мастимӕ ма мӕгуыр ӕгӕрдӕр, нӕ? Сфаг йӕ зӕрдӕ. Хъӕуы йын куы сӕвӕрдтой бюст, ёсы хабар та. Уый уызумыдтӕн уыцы. Ӕмӕ уыцы бюст ам кодта скульптор Джанайты Руслан. Ӕмӕ йӕ куыст уже глины кӕронмӕ уже куы фӕцӕйхӕццӕ кодта йӕ куыст, уӕд ӕм адӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ йын загъта, ӕрхойӕ хуыздӕр чи зоны йе фсымӕры, нӕ? Ӕмӕ дзы кӕд исты бафиппаинӕгтӕ ис, мыййаг, уӕд уӕд ӕм ӕркӕсӕм ӕмӕ уый фӕстӕ куы нал здӕхӕм, афтӕ. Ӕмӕ нӕхимӕ ӕрцыди мӕ йӕ фыдӕн загъта, ома мӕ афтӕ скульптор мӕ хоны йӕ цехмӕ, фенӕм мӕ, мӕ йын ӕхцон афтӕ зӕрдимӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Мӕ куы цыдысты, уӕд мӕн дӕр семӕ кодтой, ома фӕстӕмӕ мыййагӕй искуыдӕм уӕд фӕстӕмӕ скуыд ракӕнон, афтӕ. Ӕмӕ бацыдыстӕм мастерскоймӕ, ӕмӕ дӕргъӕй-дӕргъмӕ ахӕм навес, ӕмӕ дзы дӕргъӕй-дӕргъмӕ стъол, ӕмӕ еу Яковы бюст еум лӕууы. Ме йӕ хо куы федта, уӕд Весӕстӕ дон раз кӕуынмӕ фӕци. Ӕмӕ Руслан афтӕ, ну, фенут мӕ, цы зӕгъат, мӕ мын уӕд мӕ къухы рахӕцыди сома, зӕгъгӕ. Мӕ бацыдыстӕм. Бандоныл ӕрбадти. Мӕ не рахиз къух йӕ уӕхскыл бюстер уӕхскыл сӕвӕрдтон. Иннӕ йӕхӕдӕг систа. Мӕ йын йӕ сӕрыхъуынтӕ афтӕ къух уырзӕй, афтӕ скаргӕ, йӕ фарсы, йӕ русы фарсыл ӕрцыди. Стӕй иннӕ къух та цӕсгом фендзӕм, уым иуылдӕр йӕ цӕсгом басгӕрста. Стӕй фӕстӕ иу гыццыл афтӕ абадти. Уӕд дыккаг хатт йӕхӕдӕг уӕды къухтӕ систа. Йӕм дзуры Джанайы фырт ам дӕ, зӕгъгӕ, мӕ дам, хъусын дам, йӕ сон хъусын, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд уымӕ иу цыппар-фондз лӕджы уыди, иу сылгоймаг дӕр дзы уыди, ӕцӕгӕн сӕхи хъуыддӕгтӕм чи ӕрбацыди, ахӕмтӕ. Мӕ йӕ сон дзурын куы райдыдта, уӕд адӕм дӕр кӕуынмӕ фесты. Вообще, диссаг уыди. Уый куыддӕр загъта, зӕгъгӕ, йӕ цӕсгом. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕнхъӕл ӕрдуджытмӕ мӕ куырм лӕджы цӕмӕ ӕрбакодтой, нӕ ерӕй сӕ кӕд мӕ нӕ дӕр йӕхӕдӕг дӕр афтӕ ӕнхъӕл уыди, кӕд ын комкоммӕ арфӕ ракӕнынмӕ йӕ фӕнды мӕ уый тыххӕй ӕрбацыд, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕд уже дзурын райдыдта ӕмӕ сӕрыхъуынтӕ, ома дзыккутӕ ӕмӕ, дам, йӕ ных йӕхи сты. Фӕлӕ, дам, Яковы стыр цӕст ацы къӕлӕтты бацӕуысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ фсӕры, нӕ гыццыл гыццыл дамӕй, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй фӕтӕндӕр сӕ фӕкӕ. Стӕй йын йӕ роцо дӕр гыццыл сыргомау уыди, мӕ дам, махӕн, дам, дӕргъдзӕсгом Зауыр уыди, зӕгъгӕ, мӕ дам, ай Зауыры роцо. Уымӕн та афтӕ ӕмӕ лӕгъз, ну, Яков йеддӕмӕ сӕ тымбыл цӕсгом ничи уыди. Ӕмӕ хорз загъта Руслан, иу гыццыл абадут, зӕгъгӕ, ӕмӕ бауазӕг уатон мӕнӕ ӕрбадут, зӕгъгӕ. Иу дзӕвгар фӕбадтыстӕм, райдыдта кусын. Мӕ уыцы ивддзинӕдтӕ бахаста? О, бахаста, о, мӕ уыцы ивддзинӕдтӕ бахаста ӕмӕ стӕй мӕм фӕдзырдта. Ме рбадын кодтон, модесон йӕхӕдӕг уже систа йӕ къухтӕ, мӕ сӕрывӕрдта. Мӕ та йыл ногӕй ӕрцыди, иу ныхас дӕр нӕ загъта, сыстади, ома дзы випаинаг ницуал уыди. Фӕлӕ сын загъта, хӕзмӕ аудӕт, бузныг уын, зӕгъгӕ, мӕ рацыдыстӕм. Уый фӕстӕ бирӕ нал ацард? Нал бирӕ нал, афӕдз дӕр нал ацард уый фӕстӕ. Уыдай 64 азы кӕцымӕ? 28 февраль. Февралы. Афтӕ зӕгъӕн, хӕрзаудӕн кӕнӕт не ппӕтыл дӕр нӕ, Яков. Йӕ ном рох никуы уыдзӕн. Афтӕ бузныг абон кӕй ӕрбацыдыстут нӕ равдыстмӕ. Бузныг сымахӕн дӕр. Ӕвдыст арӕхдӕр куыд кӕна ӕмӕ ирон адӕм куыннӕ рох кӕной хорз хабӕрттӕ ахӕм арфӕдон царды. Бузныг. Хур та хъӕлдзӕг хъазы арвыл, рцыдис уалдзӕг. Бӕстӕ дардыл тынг фӕцъӕх, митынкъардӕй райхъал бӕстӕ, цъиуты зардӕй райынц фӕстӕ, райы зӕхх. Яковы фыццаг ӕмдзӕвгӕ «Уалдзӕг» ныффыста йӕ 1909 азы хъӕууон скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ. Ацы ӕмдзӕвгӕ кӕд йӕ фыццаг ӕрмдзӕф уыд, уӕддӕр бӕрӕг уыд поэтикон тых, хъару йӕм кӕй уыдис, уый. Скъолайы ахуыры фӕстӕ 1930 азы Яковы йӕ миддунейы домӕнтӕ ӕркодтой Орджоникидзейы областы фыццаг дӕнцон скъоламӕ. Ацы скъоламӕ истой ӕрмӕст сидзӕр сывӕллӕтты. Фӕлӕ къамис уӕнгты зӕрдӕмӕ Яков афтӕ тынг фӕцыд, ӕмӕ йӕ айстой ахуырмӕ. Профессор Туаты Уӕлгъа фыста: Хӕрзчысыл ма уыдис Яков. Арӕх-иу касти ӕмдзӕвгӕтӕ куы йӕхи, куы та иннӕ фысджыты уацмыстӕ. Ахуыр кодта тынг хорз. Областы скъолайы фӕстӕ 1932 азы ахуырмӕ бацыд хъӕууонхӕдзарадон техникуммӕ. Дыууӕ азы фӕстӕ раивта Цӕгат Ирыстоны пединститутмӕ. Ам ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы факультет ӕнтыстджынӕй каст фӕци 1936 азы. Институты царды уыд активон архайӕг. Ам Хозийы фырты сфӕлдыстадон куыст ӕмӕ ӕхсӕнадон архайд фӕзминаг дӕнцӕг уыд иннӕтӕн. Йе мдзӕвгӕтӕ мыхуыры арӕхдӕр цӕуын байдыдтой ирон газеттӕ «Рӕстдзинад», «Ӕрыгон большевик» ӕмӕ журналты фӕрстытыл. 1932 азы Яков бацыди Ленинон фӕскомцӕдисы рӕнхъытӕм. 1934 азы институты цы литературон къорд сӕвзӕрд, уымӕн йӕ бындурӕвӕрджытӕй иу уыд Яков. Яковы тыххӕй дзурын уымӕн хъӕуы, ӕмӕ йӕ амонын уымӕн хъӕуы, ӕмӕ йӕ уыцы карӕнӕй уый цас бакасти, уый, ӕвӕццӕгӕн, Кировы хъӕуы чи царди, се ппӕт дӕр ахуыргӕнӕгӕй ӕндӕрӕй уыдон уый нӕ бакастысты. Кӕсгӕ дӕр куыд кодта по диагонали. Мӕнӕ Сталинӕй куыд зӕгъынц афтӕ. 500 страниц уымӕн. Стӕй бакасти, зӕгъӕм, Байроны бакасти, Гоцъийы бакасти, Шота Руставелийы бакасти. Йӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыдаид, ӕртӕ хатты куы бакастаид, он наизусть знал. Йӕ хорз ахуыр ӕмӕ ӕхсӕнады активон архайды тыххӕй цалдӕр хатты райста премитӕ, дирекци ӕмӕ правкомӕй. Тынг бирӕ куыста Яков йӕхиуыл, кодта докладтӕ, касти йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ литкъорды ӕмбырдты. Йе мдзӕвгӕтыл фӕзындис критикон фыстытӕ газетты фӕрстыл, скодтой йын аккаг аргъ. Дӕбейӕ схуыдта стъалы. Иннӕтӕ дӕр раиртӕстой, фыссӕджы хъару йӕм кӕй ис, уый. Яков иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕци уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ йӕ институты дирекцийы арвыстой Цӕгат Ирыстоны наукон-иртасӕн институты аспирантурӕйы литературон хайадмӕ. Тынг бирӕ уарзта Яков уырыссаг классикты, ахуыр сыл кодта ӕмӕ сӕ бирӕты тӕлмац дӕр ракодта. Зарды миниуӕгӕй хайджын чи у, уый дзыллӕтӕн адджын у ӕдзухдӕр ӕмӕ кадджын. Алы ран вӕййы дзырд стыр хъуыды цыбыр ныхасы, уый аив зӕгъы фӕразы, мӕ йӕм хъусы лӕг фӕуарзы, бирӕ цасфӕнды дӕр зӕгъ. Хорз уый дӕр цӕуылнӕ, раст куы уа йӕ хъуыды уымӕн, фӕлӕ стыр кадӕджы фенӕн ис поэты тых ӕрмӕст. Хозиты Яковы сӕдӕазы райгуырды юбилеймӕ нӕ республикон газеттӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг. Уыдонимӕ газет «Рӕстдзинад» стыр ӕрмӕг Яковы тыххӕй. Кӕцы ӕрмӕджы автор у нӕ равдысты уазӕг. Дзӕуджыхъӕуы библиотекӕйы бӕстӕзонӕн хайады сӕргълӕууӕг Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Мурасты Дзугаты Рима. Рима, цы дӕ сразӕнгард кодтай ахӕм стыр куыст? Дӕ хорзӕхӕй, абон нӕ фӕнды дӕхицӕй фехъусын. Альбина рӕстмӕ уыд. Бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат, уый тыххӕй. Яковы тыххӕй ацы ӕрмӕг цӕй тыххӕй ныффыстон, уый бӕрӕг у, ома Яков уыдис стыр суинаг поэт. Ирыстон Мӕнӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастис ахӕм поэт суӕвын, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дзы рауадаид ахӕм поэт. Кӕд ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр йӕ сфӕлдыстад рох нӕу, уӕддӕр мах бафӕндыди горӕты центрон библиотекӕйы йӕ 95 азы куы уыдис, уӕддӕр ын скодтам мах юбилейон мысӕн изӕр. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ у Яков мӕнӕн ме мхъӕуккаг. Сӕрыстыр дӕн, Яков мӕнӕн ме мхъӕуккаг кӕй у, уыдис уымӕй. Яковы бинонты тыххӕй ӕз бирӕ ныхӕстӕ фехъуыстон. Кадджын, ӕгъдауджын, ӕфсармджын Яковы фыд уыдис, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хъӕуӕн йӕ бындурывӕрджытӕй. Ӕмӕ Кировы хъӕу та у сфӕлдыстадон интеллигенцийы авдӕн. Ис афтӕ зӕгъӕн. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ Кировыхъӕуӕй рацыдис 13 поэт ӕмӕ фыссӕгӕй фылдӕр. Мах дзы кӕй зонӕм, уыдон уыйбӕрц сты. Фӕлӕ ма хӕсты быдыры чи басыгъдис ӕмӕ цӕрӕнбонты дӕр ӕрыгон салдӕттӕй чи баззадис ӕмӕ фыссӕджы ном кӕуыл не сбард, ахӕмтӕ дӕр дзы уыдис. Фӕзӕгъынц мӕнӕ, уыдон уый хо, фӕлӕ ма уыдис Боситӕй Хаджумар фӕзӕгъынц, Дала Ногъайты Ӕхсар, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыдонӕн се сфӕлдыстад не рхӕццӕ ис махмӕ. Ӕмӕ ныхъхъуыды кодтон ӕмӕ мӕ бафӕндыдис, цӕмӕй Ирыстоны адӕм хуыздӕр базоной, Кировыхъӕуӕй цы сфӕлдыстадон интеллигенци рацыдис, уыдоны сфӕлдыстад, ӕмӕ сӕ сабыргай-сабыргай ӕмбырд кӕнын, ӕмӕ сӕ мӕнӕ, мӕнӕ ахӕм цы брошюрӕ ис, мӕнӕ ахӕм Яковы 95 азмӕ йӕ сарӕзтон, ӕмӕ уыцы брошюрӕйы хуызӕттӕ рауагътон. Иу аст мын баисты ӕртӕккӕ, ӕмӕ сӕм бахаст ӕрцыдис, хаст сӕм ӕрцыдис се сфӕлдыстад, ис дзы афӕлгӕст сфӕлдыстадыл ӕмӕ цардыл дӕр. Дарддӕр дзы ис мысинӕгтӕ. Уыцы мысинӕгтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕрдгуытӕ халыл куыд бакӕнай, афтӕ сӕ иугай фембырд кодтон. Мӕ мӕ бафӕндыдис, цӕмӕй иу ран ӕмбырдгонд уой, уымӕн ӕмӕ азтӕ тагъд згъорынц ӕмӕ фӕлтӕртӕн цӕмӕй хуыздӕрӕй баззайой. Дарддӕр мӕ бафӕндыдис ныр ноджыдӕр фылдӕр бакусын, ӕрмӕг фылдӕр ссардтон. Уымӕн тыххӕй стыр бузныг зӕгъын Яковы фӕстӕ, фӕстӕ чи баззадис, Оляйы лӕппу Челдыты Русланӕн, Яковы кӕстӕр хо, уымӕн ӕмӕ уыдон мӕнӕн бар радтой сӕ хӕдзарон архивимӕ бакусын. Ссардтон дзы бирӕ къамтӕ. Мӕнӕ Яков куы фӕзиан ис, уӕд цы къамтӕ баззадис, уыдон дӕр ма стыр цымыдисаг ӕрмӕг. Яков йӕ табӕты куыд хуыссы, йӕ алыварс фысджытӕ куыд бадынц. Махӕн дӕр ахӕм фадат ис абон, мӕнӕ бинонты архивы руаджы ӕмӕ мӕнӕ нӕ телеуынынады кӕсджытӕм мах дӕр иу къамтӕ равдисӕм ӕмӕ бакӕсӕм дӕ хорзӕхӕй. Къамы йӕ алыварс бадынц фысджытӕ. Уыдон ӕрцыдысты Кировы хъӕумӕ ӕмӕ Яковӕн йӕ чырын сӕвӕрдтой, йӕ мард бахастой колхозы правленимӕ ӕмӕ йӕ хом бадынц, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ адӕм иууылдӕр ӕрӕмбырд сты уырдӕм. Мӕнӕ Куыдзӕгты Валодя куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыйас адӕм Кировыхъӕу мӕ никуыма ӕрцыдис. Уӕлмӕрдтӕ дӕр никуы федтой уыйас адӕм. Уыйас адӕм ӕрӕмбырд ис Хозиты Яковӕн фӕстаг фӕндараст зӕгъынмӕ. Уым фысджытӕ дӕр раныхас кодтой, Нигер дӕр, стӕй Коцойты Арсен дӕр. Уыдон диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ уый фӕстӕ ныффыстой. Ныффыстой, да, номарӕн ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыстой, ӕмӕ мӕ хосы номарӕн ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр бафӕндыдис, цӕмӕй хицӕнӕй иу ран сӕ ӕрӕмбырд кӕнон. Ӕмӕ мӕнӕ гьер ацы аз йӕ 100 азы бонмӕ мӕнӕ ацы ӕмбырдгонд скодтон, разныхас дзы ныффыстон, ӕмӕ кӕй ӕмдзӕвгӕтӕ сты, уыдон иууылдӕр ацы ӕмбырдгондмӕ хаст ӕрцыдысты. Хуссарӕй цӕгатмӕ, уым ис бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмӕ абоны онг дӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ сфӕлдыстадон тӕфаг кӕмӕ хӕццӕ кӕны, уыдон дӕр ыл ныффыстой ӕмдзӕвгӕтӕ, уымӕн ӕмӕ алкӕй зӕрды дӕр ис 22 азы. 22 азы ӕртӕккӕ алчидӕр йӕ хъӕбулы хоны сывӕллон. Фӕлӕ Яковӕн цас бантыстис? Яков 22 азмӕ техникон скъола фӕцис, астӕуккаг Кировыхъӕуы авдазыккон скъола фӕци каст. Уый фӕстӕ ссыдис горӕтмӕ ӕмӕ бацыдис дӕнцӕгон скъоламӕ. Дӕнцӕгон скъолайы фӕстӕ техникуммӕ, техникумы фӕстӕ институтмӕ, институты фӕстӕ та аспирантурӕмӕ. Уыцы рӕстӕджы уый уыдис активондӕр кусджытӕй иу. Институты ахуыргӕнгӕйӕ ног талатӕн йӕ бындурывӕрджытӕй иу уыдис Яков. Къулы газетты кӕмфӕнды дӕр уыдис йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, йӕ чысыл радзырдтӕ. Уӕдӕ районты газетты, республикон газетты, журналты дӕр мыхуыры цыдис. Мӕнӕ ма ракӕсӕм, мӕнӕ ацы журналмӕ ма ркӕсӕм. Уӕды рӕстӕджы мӕнӕ ма ракӕсут, цы диссаджы журнал Сырх дидинӕг цыдис. Латинаг. Латинаг, латинагауыл фыст у. Ӕмӕ дзы ис Иаковӕн Шарль Перройӕ цы ратӕлмац кодта, уый мӕнӕ ма ракӕсут. Цырыхъджын гӕды. Цырыхъджын гӕды нӕ латинагау фыстӕй. О, ӕмӕ уый диссаг нӕу. Хер хӕцы ӕрмӕджытӕ ӕз бахастон. Стӕй мӕнӕ домбайы цуан. Домбайы цуан. Уый дӕр 37 азы 37 азы уагъд уыдис, ӕмӕ мидӕгӕй та, мӕнӕ ма ракӕсут, цы ӕрмӕджытӕй у нывгӕнӕг Лермонтов. Мӕнӕ ма ракӕсут афтӕ. Куыд аив у сывӕллӕттӕн ма уымӕй хуыздӕр цы уыдис, нӕ? Ӕмӕ тексты раз фарсмӕ ис йӕ нывтӕ. Ӕмӕ сывӕллонӕн ӕнцондӕр зонӕн уыдис ӕмӕ Херхиосы уый ӕмбӕрста, нӕ? Ӕмӕ кӕстӕртӕн уӕдӕ уый куыд ӕнцондӕр ӕмбарой, куыд ӕнцондӕр ӕмӕ ӕмӕ ма уый уыимӕ ма ноджыдӕр уыцы карӕй. Ӕртыккаг къласӕн сарӕзта литературон хрестомати, ахуыргӕнӕг хрестомати, кӕцы иронау ӕмӕ дыгуронау цалдӕр рауагъды, фондз рауагъды бафӕрӕзта. Уый ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ ӕнцон зӕгъӕн у, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы уый диссаг уыдис. Уыцы рӕстӕджы цыдис 14 ирон газеты. 14 ирон газеты. Ӕмӕ Яковы ӕрмӕджытӕ цыдысты газетты. Мӕнӕ йӕ домбайы цуан дӕр цалдӕр рауагъды бафӕрӕзта. Йӕ чингуытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ цыдысты, ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгондтӕ. Йӕ фыццаг, уӕдӕ фыццаг чиныг йӕ уый. И фӕстӕ дӕлӕ уырыссагау дӕр ын тӕлмацӕй рацыдысты. Уыцы дӕлӕ хи стихи, зӕгъгӕ, хом, уӕдӕ сывӕллӕттӕн дӕлӕ уалдзӕг скодта, уалдзӕг дӕр дыууӕ хатты рацыдис. Тынг бирӕ уарзта сывӕллӕттӕ мӕм уыдис бынтон ӕндӕр ахадындзинад. Мӕнӕ иу хъӕуӕй хъӕумӕ, дам, иу куы ныццыдис, уӕд фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕ, дам, йемӕ амбырд сты, мӕ йӕм Ясон иу хатт загъд кӕны, зӕгъгӕ, дам, дӕхиуыл сӕ цы ды студент куы дӕ, уӕд сӕ дӕхиуыл Нӕ, мӕ фыд, уыдоны, дам, йӕ фындз амӕрзмӕ дын зонд бацамондзӕн, мӕнӕ хистӕрӕй-иу куыд загътой, афтӕ. Мӕ, дам, уыдон сты райсомы. Стӕй зӕгъынц фӕсивӕдӕн дӕр ӕнӕвгъау йӕ зонындзинӕдтӕ. Йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъау афтӕ уӕрста, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр Кировы хъӕуы скъоламӕ ма ныццӕуа, ӕмӕ фӕсивӕдимӕ ма баныхас кӕна. Мӕнӕ Куыдзӕгты Валодяйӕн йӕ мысинӕгтӕ баззадис. Уыдон ӕрыгон фӕсивӕдӕй сфӕлдыстадон тӕваг кӕмӕ хӕццӕ кодта, уыцы фӕсивӕдӕн литературон къордмӕ амыдта сын, ӕмдзӕвгӕ хуыздӕр куыд ныффыссӕн у, бацамыдта сын иннӕ бацыдмӕ мын, мӕнӕ афтӕ бакусут, ӕстӕй поэт суӕвын дӕ фӕнды, уый тыххӕй та хъӕуы бирӕ кӕсын. Цас фылдӕр кӕсай, уыйас фылдӕр зондзынӕ. Ӕмӕ дӕ хъуыддаг дӕр хуыздӕр ацӕудзӕнис. Уымӕн ӕмӕ Яков йӕхӕдӕг тынг бирӕ кастис. Уый уарзта ӕрмӕстдӕр мах литературӕ нӕ, ирон литературӕ, фӕлӕ стыр уарзондзинад ӕм уыдис уырысы литературӕмӕ. Уыдон йӕ кумиртӕ уыдысты, нӕ? Уӕдӕ уыдон Маяковский, Маяковский. Уӕдӕ цас тӕлмацтӕ скодта, Маяковский ратӕлмац кодта, Лермонтов, Пушкин, Горький, Перо, Шота Руставели, уӕдӕ Витязь в тигровой шкуре. Уыцы Витязь в тигровой шкуре куы ратӕлмац кодта, уӕд Куыдзӕгты Валодяимӕ уыдысты ӕрыгон большевикы редакци, ӕмӕ йӕ уым кастис, ӕмӕ, дам, Епхиты Тӕтӕри чи у, уый афтӕ чиныг йӕхимӕ райста нӕ уырыссаг ӕвзагыл, ӕмӕ куыд кастис, афтӕ уый дӕр йӕ цӕстӕнгасӕй, афтӕ алы рӕнхъ дӕр мӕ кастис, ӕмӕ куы уӕд, уӕд там сыстадысты Нигеримӕ, ӕмӕ молодец, молодец, зӕгъгӕ. Мӕ Яковы тыххӕй куы дзура адӕймаг нӕ, кӕд цыбыр цард ракодта, уӕддӕр йӕ цард уыди нывджын. Арф, арф хъуыды кодта, алцӕуыл дӕр хъуыды кодта. Мӕнӕ абон нӕм кӕд йӕ бынтӕ се ппӕт не рхӕццӕ сты, уӕддӕр цы нӕм дзы ӕрбахӕццӕ ис, уыдон сты рӕстӕджы фӕлгонц сарӕзта. Рӕстӕджы фӕлгонц тынг аивӕй равдыста ӕмӕ нуарджын хъуыдиӕдтӕй хемӕ абон чиныгкӕсӕджы поэзиуарзджыты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Хъыгагӕн, йе ппӕт бынтӕ не рхӕццӕ сты. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ та Римӕ мӕнӕ дӕ руаджы ды фыццаг аз нӕ кусыс мӕнӕ Яковы темӕйыл ӕмӕ дӕ руаджы куыд сӕ бабӕстон кодтай, ӕз мӕнӕ уыцы монографитӕм куы кастӕн, уӕд дисӕй мардтӕн. Уый цас уарзондзинад хъуамӕ уа дӕуӕн дӕр дӕ уды, ӕмӕ афтӕ стыр фӕллой, мӕнмӕ гӕсгӕ стыр фӕллой бакодтай. Мах дӕр мӕнӕ дӕ руаджы, мӕнӕ равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд нӕ сюжетты ӕрмӕг райстам мӕнӕ уыцы монографитӕй. Бузныг. Емӕ дын стыр бузныг зӕгъӕм мах абон мӕнӕ фысджыты номӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны цӕрджыты номӕй дӕр. Римӕ, стӕй ма нӕм ис ӕрмӕг, мӕнӕ библиотекӕйы диссаджы изӕртӕ саразыс, мӕнӕ Яковы тыххӕй дӕр. Ӕмӕ Хиосы ӕрмӕгмӕ дӕр абон нӕ бон у бакӕсын, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй фӕкӕуалы фенӕм, стӕй та ма аныхас кӕндзыстӕм. Хуры кӕсӕны бӕстӕй, ӕмӕ нӕ хурӕн нӕй. Хӕхтӕ быдыртӕ мӕ фӕстӕ хъары царды цин фӕрнӕй. Ивгъуыд дугӕй зӕрдӕ риссы, уӕд йӕ тухитӕ фыдфын. Ног цард мӕм ныр размӕ сиды мӕ йӕ сидтмӕ ӕз цӕуын. Абон райгӕ хур ӕрттивы, райгӕ цардӕн ног йӕ хӕс. Акӕс, дидинӕгӕй ивы цард йӕхицӕй конд пӕлӕз. Рӕзы нӕуӕг дуне, рӕзы нӕуӕг бӕстӕ. Уалдзыгон талатӕ рафтыдта хъӕд. Зивынц рӕсугъд фӕстӕ уалдзыгон хъӕлӕстӕ. Дардмӕ сӕ цинад зӕллангӕй хӕссы. Нӕ абоны фембӕлды тыххӕй мӕнӕ ацы чингуытӕ. Бузныг! Сывӕллӕттӕ тынг аив бакастысты йе мдзӕвгӕтӕ. Фӕлӕ уыдис ӕмдзӕвгӕ Добролюбовы мысгӕйӕ. Уыцы ӕмдзӕвгӕйы тыххӕй мӕ фӕнды хицӕнӕй зӕгъын, цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ Добролюбов дӕр хӕфты ӕрыгонӕй амардис, ӕмӕ Яковы зӕрдӕ хӕфтӕ фӕрыстис, ӕмӕ йыл рай хӕлдыст, мӕнӕ уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ, нӕ поэтикон рӕнхъытӕ уыд райгуырдысты Яковы зӕрдӕйы, ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ раст цыма Яковӕн йӕхи тыххӕй фыст у, хӕфтӕ у. Ӕмӕ нӕ изӕры дӕр уыцы ӕмдзӕвгӕ мах, мӕнӕ куыд зӕгъы, балхынцъ кодтам хосы кӕронбӕттӕн хеусы ӕмдзӕвгӕйӕ. Цӕмӕн фӕзынд стъалы арвыл зымӕгон сау ӕхсӕвы тары? Цӕмӕн йӕ сонт базыртӕ дардыл цӕргӕс бӕрзонд хӕхтӕм фӕлвары? Цӕмӕй йӕ ирд цӕхӕры артмӕ уый хур ӕхсӕвӕнгӕс ӕрдары? Ӕви цӕмӕй йӕ фӕдыл дардмӕ ӕфхӕрд уӕнгты хъару ыссара? Цӕмӕн йӕ ферттывдимӕ арвыл уый хаугӕ рттиваг фӕд ныууагъта? Цӕмӕн ӕвзонг уарийы мардыл ӕврӕгъты ставд цӕссыг ӕрхаудта? Йемӕ ӕнусмӕ цырагъау судзы мӕнӕ Яковы сфӕлдыстад дӕр. Ӕмӕ хосы цырагъ та у мыдадзын цырагъ поэзийы символ. Йемӕ макуы ахуыссӕд уыцы цырагъ Яковӕн. Ӕмӕ йӕ Ирыстоны поэзиуарзджытӕ дарддӕр дӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ куыд хӕссой, ахӕм арфӕ нын мӕ хъару Хуыцау раттӕд махӕн. Стыр бузныг, Римӕ. Бузныг дын зӕгъӕм, мӕнӕ дӕ фӕллой тыххӕй иу хатт дӕр ма, стӕй абон нӕ уазӕг кӕй дӕ, уый тыххӕй дӕр дын бузныг. Бузныг сымахӕн. Яковы курдиат хӕххон донау алӕгӕрста размӕ ӕмӕ уайтагъддӕр ссардта йӕхи донвӕд. Сфӕлдыстады мидӕг поэт цы фӕлтӕрӕнтӕ кодта, уыдонӕн се ппӕты нысан дӕр здӕхт уыдис фидӕнмӕ, дзыллӕмӕ, цардмӕ. Джыккайты Шамил. Ӕцӕг поэзийӕн хъӕуынц фыццаг ӕнкъарӕнтӕ, фыццаг уарзт ӕмӕ фыццаг мидбылхудт. Ирон аивадон дзырд йе нкъарӕнтӕ йӕ фыццаг уарзт ӕмӕ фыццаг мидбылхудт кӕмӕн балӕвар кодта, уыдонӕй иу уыдис Хозиты Яков. Поэты удыхъӕд дзаг уыдис ӕрдзы сатӕг уддзӕф ӕмӕ аивады хӕдбындур комулӕфтӕй. Нӕ дӕн ӕнкъард, ӕнусты тары, мӕнӕн фӕсмойнаг мур дӕр нӕй. Нӕ дугӕй ӕз фырты хӕс дарын, нӕ фидӕн уарзонад дӕуӕй. Ӕрыгон поэт дисы ӕфтауы цас ын ӕнтыст уымӕй. Фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, аргъӕуттӕ, эпиграммӕтӕ, уацтӕ, уыци-уыцитӕ. Яков ӕртынӕм азты ныфсджынӕй фидар къахдзӕф ӕрбакодта ирон литературӕмӕ курдиатджын, цардбӕллон фӕсивӕды минӕвӕрттӕй Хъамбердиаты Мысост, Хуытъинаты Цыппу, Дарчиты Дауыт, Дзугаты Георги ӕмӕ иннӕтимӕ. 1930 азӕй 1932 азмӕ уыдонӕн рацыд 10 ӕмӕ 20 чиныгӕй фылдӕр. Ӕмӕ кӕд се сфӕлдыстадон фӕлварӕнты аивтой ӕгъдауӕй ифтонг хъуаг уыдысты, уӕддӕр ӕрыгон поэттӕ сарӕхстысты ног царды комулӕфт, ныфсы ӕнкъарӕнтӕ равдисынмӕ. Се мдзӕвгӕты ӕмызмӕлд кодтой ног дунейы арӕзтады нывтӕ. 1936 1938 азтӕ уыдысты Яковы сфӕлдыстады рӕзты рӕстӕг. Астӕуккаг скъолайы ӕртыккаг къласӕн сарӕзта аив кӕсыны хрестомати. Йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Александр Пушкины «Мих», «Ӕрыхъал», «Хъазахъхъаг», «Эпиграмма», «Паддзах Солтаны аргъау», Михаил Лермонтовы «Хӕхты рухс бӕрзӕндтӕ», «Стъалы», Лев Толстойы, Максим Горькийы ӕфсымӕртӕ Гримм, Шалом Алейхемы Шарль Перо, Цырыхъджын гӕды, Фридрих Шиллеры фӕззыгон зарӕг, Рафаэль Альберти, Шота Руставелийы ӕнӕмӕлгӕ кадӕг «Стайы цармдарӕг», Ганс Бейлмлеры ӕмӕ ӕндӕр фысджыты уацмыстӕ. Цыдысты газетты дӕр ӕмӕ сӕ кӕмдӕриддӕр уыдис-иу, иу сӕ дзургӕ дӕр ракодта. Рӕсугъд дзырдта, ӕмдзӕвгӕтӕ куыд фӕдзурынц, уый. Ӕмӕ цыбыр ныхасӕй кӕд ӕрыгон уыдис, уӕддӕр фысджытимӕ уыди ӕмхуызон. Алы ран дӕр кӕмдӕриддӕр уыдысты фысджытӕ, йӕ уыдис уый дӕр уыдонмӕ. Цыбыр ныхасы йӕ уацмыстӕ чи сты, йӕ уыдон дзырдта. Колхозонтӕн дӕр ӕмӕ скъоладзаутӕн дӕр. Яков раззагдӕр фысджытӕй уыдис. Ӕмӕ цыдӕриддӕр фыста, уыдон иууылдӕр уыдысты фӕзминаг алкӕмӕн дӕр, скъоладзаутӕн дӕр. 1936 азы пединститут каст чи фӕцис, уыдонӕн сӕ рауагъды кадӕн сарӕзтой туристон балц ӕмӕ схызтысты Хъазыбеджы хохы цъупмӕ. Газеты уӕрӕх нывы мидӕг цӕхӕртӕ калдтой уӕлахиздзауты рухс цӕсгӕмттӕ. Уыдон ӕхсӕн уыдис Хозиты Яков дӕр. Уыцы сӕрдӕй фӕстӕмӕ Хозийы фырты поэтикон хъӕлӕс хъуысын райдыдта уӕлдай тыхджындӕрӕй йе сфӕлдыстады ӕндӕвдады фӕрцы. Ирыстоны хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты бирӕтӕ фыссын райдыдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Абон нӕ равдыст сӕрмагондӕй зынгхуыст поэт Хозиты Яковы тыххӕй нӕ равдысты уазджытӕ Ирыстоны зындгонд ӕмӕ кадджын адӕм зонгӕ кӕнын семӕ. Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг фыссӕг Агънаты Гӕстӕн, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан, литературӕиртасӕг Хозиты Барис ӕмӕ поэт, журналист, паддзахадон телерадиокомпани «Алани» редактор Къадзаты Станислав. Сымах уе ппӕт дӕр тынг хорз зонут йе сфӕлдыстад ӕмӕ абон сӕрмагондӕй Яков цы бынтӕ ныууагъта, уыдон тыххӕй мӕ ныхас. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ гӕстӕн ды хистӕр дӕ, фӕлӕ дӕм хъыг ма фӕкӕсӕд Яковӕн йе мхъӕуккаг Славик. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Славик райдайа ныхас. Бузныг. Нӕ къардиу цъӕх рындзӕй цы урс цӕргӕс стахт. Хӕдзарвӕндаг, Ясоны бинонтӕ. Уыйбӕрц диссӕгтӕ ӕмӕ риссӕгтӕ канд романы фаг не сты, фӕлӕ ӕнӕхъӕн трилоги сыл ныффыссӕн и уыцы хӕдзарвӕндагыл. Эр комкоммӕ Яковы тыххӕй дзургӕйӕ, уӕд та уый уыдис сӕрибары, рӕстдзинады хъӕбул, Къостайы фӕдон. Мӕнӕ цыма Нарты кадджытӕй рахызти ӕмӕ нӕ хъӕуы мӕ рагбонтӕй фӕстӕмӕ арвау нӕрдис Яковы кад. Ардӕм куы цыдтӕн ӕрдӕбонӕд, уӕддӕр зӕгъын ног исты Альбинӕ гӕстӕн ӕмӕ Барис ног экспромт. Мӕ мӕнӕ афтӕ рӕстдзинадыл тохы ӕдзухдӕр фыццаг, ӕнӕцудгӕ хохау нӕртон ныфсӕй дзаг. Ей, ахӕм диссаг уыди рӕстӕг, ирон дзырд ӕмӕ адӕм. Йӕ уыдон йӕ ӕртӕ хорзӕхы, йӕ ӕртӕ стырдӕр нысаны ӕмӕ лӕггад кодта нӕ дзыллӕйӕн. Мӕнӕн ӕппӕты сӕйрагдӕр йӕ уый у, ома ногдзинад цы бахаста ӕмӕ литературон пароди фыццаг эпиграммӕтӕ уый сфӕлдыста. Ӕмӕ кӕд фыццаг уыди, уӕддӕр сӕ цавӕр ӕмвӕзадыл скодта, уый ӕрдхӕрӕны курдиаты ӕвдисӕн у. Нӕ бӕстӕ кӕддӕриддӕр дзӕнгӕдахъуаг никуы уыди, дзӕгъӕлдзырд ӕмӕ. Дӕргъвӕтин ныхӕстӕ. Ӕмбал, кӕрон скӕн дӕ дзырдтӕн, кӕннод фӕдисхъӕр кӕнын. Дӕ докладмӕ лӕппуйӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ зӕронд лӕгӕй цӕуын. Ма афтӕ ма цал, цал пародийы. Ма зӕгъӕт мын ӕртӕккӕ ме мбӕлттӕ дӕр, ма уый фӕстӕ бафтаудзынӕн уӕд табуафси. Йӕ фыццаг поэтикон фӕлварӕнтӕ кӕд скодта, чи йын сӕ каст? Искӕй мыггӕгтимӕ лӕг куы сымбӕлы, ӕмӕ мӕ куы бафӕрсынц, кӕмӕй дӕ, ӕмӕ мӕ мыггаг куы фӕзӕгъын, уӕд, о, Яковы рвадтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ ныхас иомӕй райдайынц. Ӕмӕ ӕз дӕр, кӕд мӕ къухы истытӕ бафтыдис, уӕд Яковы ӕндӕвдад мӕныл уыди тынг. Ӕз Кироваг ӕрӕвӕрдтӕн Дарчиты ӕмӕ-иу Кировмӕ куы ныццыдтӕн, уӕд-иу мӕм афтӕ каст, цыма мӕм Яков фӕхӕстӕгдӕр ис. Уымӕн ӕмӕ уыцы хъӕуккаг уыдис. Ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ иу мӕхицӕй тынгдӕр домдтон, уымӕн ӕмӕ иу мӕ зӕрдыл лӕууыди, дыууын ӕмӕ 20 азы йеддӕмӕ йыл кӕй нӕ цыди, ӕмӕ йын цас бантыст, уый. Ныр комкоммӕ йе сфӕлдыстадмӕ куы рахизӕм, уӕд нӕ бон зӕгъын у, Яков уыдис бирӕвӕрсыг автор, бирӕ уацмыстӕ фыста, ӕмӕ бацамонын уый хъӕуы, ӕмӕ ерын йӕ фыстыты жанртӕм куы ркӕсай, уӕд дзы цынӕхуызон жанры лӕг адӕймаг сымбӕлдзӕнис. Уый дын уыциу-уыциутӕ, уый дын ӕмбисӕндтӕ, уый дын эпиграммӕтӕ, уый дын пародитӕ, уый дын литературон аргъӕуттӕ, балладӕтӕ, кадджытӕ. Уыдӕй тӕлмацтӕ дӕр. Йӕ тӕлмацтӕ та уыдон сты хицӕн ныхасаккаг, уымӕн ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Пушкинӕй цы диссаджы хъазахъаг ратӕлмац кодта, уый цыма Пушкин иронау ныффыста, уый хуызӕн рауади. Зӕгъӕм, иу скъуыддзаг дзы рхӕссон, хъазахъаг чызджы уарзын ӕмӕ йын афтӕ уарзта йӕ къуыри дыууӕ, ӕртыккаджы нал. Мӕнӕ цыма ирон поэт уыди, афтӕ рауадис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы рӕстӕджы Нигер разамынд лӕвӕрдта литературон къордӕн. Мӕ уыцы литературон къордӕн цыди чингуытӕ. Хуыдтой сӕ талатӕ. Мӕ цыдысты дыууазӕй дыууазмӕ. Ӕмӕ-иу Ирыстоны хуыздӕр цы лӕппутӕ уыдис, аивадон сфӕлдыстадмӕ хъус чи дардта, уыдонӕн сӕ фыццаг уацмыстӕ мыхуыр кодтой. Хистӕрты цӕстуарзон цӕстынгас ӕмӕ кӕстӕрты тырнынад иу баиу ис, ӕмӕ Хёсы сфӕлдыстадон ӕмиуады цы поэттӕ гуырдис, уыдон тынг бирӕ уыдысты. Зӕгъӕм, Калот Хазби, Годжысаты Мухарбег, ну, ӕртиссӕдзӕй фылдӕр хӕстмӕ цыдысты. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ рӕстӕджы мын Багаты Лади диссаджы хабар ракодта. Раздӕр-иу фысджытӕ цыдысты хъӕутӕм, ӕмӕ-иу дзы алчидӕр йӕ райгуырӕн районмӕ цыдис, ӕмӕ-иу Яков, стӕй уӕд цалдӕр фыссӕджы цыдысты Ӕрыдон районмӕ. Ӕмӕ 35 азы Яков студент уыд нырма, фӕлӕ фыст цӕдисон ме райстой, ӕмӕ хистӕр фыстӕй иу мазди мӕйом скъолайы, Къостайыхъӕуы скъолайы ссардта Калоты Хазбийы. Ӕмӕ йын йӕ фыццаг уацмыстӕ рахаста ӕмӕ йын сӕ ныммыхуыр кодта. Ӕмӕ уӕд лӕппу йӕхиуыл феввӕрсыдис, нӕ? Ӕмӕ Тбилиси университетмӕ бацыди, фӕлӕ йыл иу хатт Яков сымбӕлд мӕ йын афтӕ зӕгъы, рацу ирон факультетмӕ, уымӕн ӕмӕ ды ирон поэт дӕ, ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтис. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Яковӕн йӕхиуыл куы нӕ аудыдтаид Дзанайты Иван, стӕй иннӕ хистӕртӕ, уӕд уый дӕр загътаид, ӕз дӕр цы кӕнон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йой уыди фидар традици, ӕргом фыстыл размӕ хӕцыныл нӕ. Мӕ кӕс-ма, иуӕй-иу хатт адӕймагӕн тынг ӕххуыс вӕййы, афтӕ йыл гыцъыл куы фесхойай размӕ, уӕд ын уый дӕр стыр пайда вӕййы. Уӕд рӕстӕг, о, тынг хӕцыдысты ӕрыгон фысджытыл нӕ ӕмӕ поэттыл. Ныртӕккӕ гӕстӕн афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ нӕм нӕй ӕрыгон поэттӕ ӕмӕ фысджытӕ. Уый раст у? Ис нӕм бирӕ ӕрыгон поэттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, радзырдтӕ, фӕлӕ уыдонӕн хъӕуы ӕххуыс, фӕлӕ уыдонӕн хъӕуы разӕнгард кӕнын. Мӕнӕ кӕддӕр бӕргӕ куыд уыди, ахӕм рӕстӕг куы уаид, ахӕм ӕхсӕнады куы цӕриккам. Фарон расидтысты литературӕйы аз. Ӕмӕ ныхъхъӕр кодтам афтӕ, уфтӕ, иннӕрдӕм, ӕмӕ цы? Мур дӕр ницы. Хъӕр ныккодтам, ӕцӕгдзинадӕй та цы? Чингуыты рауагъд фӕфылдӕр и? Нӕ фӕфылдӕр. Нӕ фӕлӕ ацы аз Цӕгат Ирыстоны паддзахады рауагъдад Ирӕн се хца фӕкъаддӕр кодтой. Ӕмӕ дыууӕ ӕртӕ цыппар сиджы къаддӕр рацӕудзӕн ацы аз ирон фысджытӕн. Уӕд афтӕмӕй литературӕйы дзурӕни, уӕд афтӕмӕй литературӕйы рӕзӕни, ӕвӕццӕгӕн нӕй. Германы Яковӕн дӕр ахӕм ӕмбырдгонд нӕй, нӕ? Цӕмӕй йе ппӕт ӕмдзӕвгӕтӕ иумӕ уой, йе ппӕт Хӕстӕмбырдгонд нӕй. Уӕддӕр нӕ фембӕлд Яковы тыххӕй дыууӕ ныхасы зӕгъон. Иуварсы гӕраздзыстӕм. Ӕз дӕр дыууӕ ныхасы зӕгъон. Курдиат стыр диссаг у. Рӕстӕг рӕстӕджы ивӕд, фӕлтӕр фӕлтӕры ивӕд. Уӕддӕр курдиаты бамынӕг уа уымӕн гӕнӕн нӕй. Уый у сызгъӕрины хуызӕн. Мӕ кӕмфӕндӕр баныгӕн, уӕддӕр иу бон сзыны, уӕддӕр разыны. уӕддӕр цӕхӕртӕ калы. Хер Яков дӕр ахӕм стыр курдиат хицау уыди. Кӕсут-ма, ӕхсӕрдӕсӕм азы райгуырди революцийы хӕдразмӕ, мӕ цы рӕстӕг царди. Уӕдӕй нырмӕ нӕ цард цы ивӕнтӕ кодта, цытӕ нӕм ӕрцыди, уӕддӕр Яков цӕры, уӕддӕр Яков зонӕм, уӕддӕр Яков ис немӕ. Уый уымӕн, ӕмӕ стыр курдиат хицау кӕй уыди. Яков уыди йӕ рӕстӕджы хъӕбул. Уый дызӕрдыггаг нӕу. Бирӕ уарзта коммунизм, социализм, рӕстдзинад. Разӕнгард кодта йе сфӕлдыстадӕй. Цы кодта, цы фыста, цы арӕзта, уый цыди йӕ зӕрдӕйӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй иу былалгъ ныхас нӕ райхъуысти. Ӕрмӕстдӕр йӕ зӕрдӕйы ныхас, йӕ зӕрдӕйы цъӕгъаст, йӕ зӕрдӕйы зӕгъинӕгтӕ. Ӕмӕ цӕргӕ дӕр уымӕн кӕны. Зӕрдӕйы куы дзурай, уӕд адӕммӕ хъары. Яков уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ рӕстӕджы трибун. Ӕз ма йӕ афтӕ дӕр схонин. Публицист поэзийы хуызы. Поэт-публицист. Уый тыххӕй мӕ афтӕ уӕндыди, цӕмӕй мӕ нӕ фӕсивӕд разӕнгард кӕной ног цардмӕ, раст фӕндагыл цӕуой, сыгъдӕг уой, нӕ бӕстӕ хъахъхъӕнӕм, нӕ бӕстӕ уарзӕм, нӕхи ныстымонд кӕнӕм, нӕхи раттӕм. Кӕй уыди йӕ поэзийы миниуӕг. Стӕй ма кӕстӕр фӕсивӕдыл дӕр хъуыды кодта, гыццыл сабитыл. Диссаг Еусӕрыгонӕй уый ӕмбӕрста. Йӕхӕдӕг хӕрзӕрыгон лӕппу сывӕллӕттӕ дӕр фыста, публицистикӕ дӕр, критикон статья дӕр, хъуамӕ ахуыргонд дӕр суыдаид. Хӕтмарзӕ лӕг, хӕтмарзӕ лӕг. Борис, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ литературон бынтӕн ӕмбӕлгӕ аргъ конд цымӕ нырмӕ нӕма ӕрцыд. Хъыгагӕн, не рцыдис иу 1900 стай фыццӕгӕм азы йын йӕ уацмысты рӕстӕмбис чиныг рауагътой Хъодзаты Хсармӕ йӕ хистӕр хо Хозиты Оля. Йе ргьодӕй фӕстӕмӕ 36 азӕй фылдӕр рацыди, ме чингуытӕ уагъд не рцыдысты мӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уый канд йӕ аххос нӕу, фӕлӕ сӕ ӕрӕмбырд кодтон иу 20 азы размӕ ӕмӕ сӕ бахастон ӕмӕ сӕ радтон рауагъдадмӕ. Гьодӕй нырмӕ ӕрма иу нӕдӕр 80 азы бонмӕ, нӕдӕр 90 азы бонмӕ, 95, цал юбилей рацыди. Ӕмӕ афтӕ ничи загъта, ахӕм уыцы лӕппуйы уацмыстӕ рауадзон, рауадзон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый тынг ӕвзӕр хъуыддаг у. Ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ мыггаг райсой уыцы хӕс сӕхимӕ. Ну, ӕвӕццӕгӕн, мыггаг уыцы хъуыддаг Ирыстон дӕр хъуамӕ ахӕм поэттӕн фадӕттӕ аразӕм, Фӕлӕ ӕрмӕст мыггаджы поэт нӕ уыдис, нӕ? Уымӕн ӕмӕ Гер Яков ӕрмӕстдӕр Калот Хазби кӕй байгом кодта ирон литературӕйӕн, уый дӕр йӕхӕдӕг сгуыхтдзинад у. Стӕй ма ахӕм хабӕрттӕ бирӕ уыди. Мӕнӕ йӕ мӕлӕты размӕ мын диссаджы хабар радзырдта Суанты Федыр. Нӕ йӕ истой. Ирыстон уыди номдзыд ансамбль, заргӕ дӕр кодтой, стӕй кафгӕ дӕр, нӕ? Уӕд Алан нӕ хуынди, фӕлӕ хуынди Цӕгат Ирыстоны кӕфтыты мӕ зарджыты ансамбль. Ӕмӕ йӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ курдиатджын лӕг уыди, уый заргӕ дӕр хорз кодта, стӕй уӕд кафгӕ дӕр. Фӕлӕ чи зоны, Йосы рӕстӕджы йыл фӕхӕцӕг куы нӕ уыдаид, мӕ хъӕумӕ фӕстӕмӕ куы ацыдаид, уӕд мах нӕ сӕрыстырдзинад Суанты Федоры нӕ базыдтаиккам. Уымӕн ӕмӕ ахӕм курдиатджын лӕппутӕ бирӕ фесӕфти. Нӕ райхӕлди сӕ курдиат. Яковӕй тынг бирӕ цаутӕ мӕнӕ чингуыты дӕр фысти, нӕ куыд хӕларзӕрдӕ уыди, стӕй бирӕтӕн афтӕ феххуыс кодта. Йӕ фӕстаг хӕдон дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ? Мах Хозиты Оля ӕгайтма базонгӕ дӕн уыцы диссаджы адӕймагимӕ, уый дӕр Ясоны чызг. Бинонты фарны тыххӕй райдыдтам дзурын ӕппӕты райдиан. Ӕмӕ Алыксандр хӕстмӕ ацыди. Уый фӕстӕ ястӕ нӕма амыдтой, афтӕ Зауырбег. Уый фӕстӕ ацыди Оля. Зӕгъӕм, Яков ӕртазы ма йын Хуыцау куы радтаид, уӕддӕр 45 азмӕ фӕцӕр, уӕд уый дӕр аздаид хӕстмӕ. Ӕмӕ ӕгайтма Оля ссыди фӕстӕмӕ. Цалдӕр хатты кодтам иумӕ бакастытӕ йемӕ. Ӕмӕ йӕхи тыххӕй дӕр фарӕстӕм мӕймӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ, куыд сылгоймаг цинел ӕрбакодта йӕ уӕлӕзы. Ӕмӕ, дам, нӕ, ӕз дзурдзынӕн. ме фсымӕрты тыххӕй. Оля, ӕз дам цардтӕн Кировы хъӕуы ӕмӕ ме фсымӕрты кадӕн. Ӕнӕуи та тынг бирӕ дӕнцӕг цӕвиттонтӕ зонд цӕмӕн гӕстӕн дӕр Барис дӕр. Бафарста ӕппӕт райдианы, кӕд райдыдта Яков ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. 13 аздзыдӕй. Фӕлӕ уый размӕ зӕронд лӕгты цурӕй, дам-иу изӕрыгӕтты нӕ цыди. Мӕ-иу ӕм дӕлӕ сывӕллӕттимӕ цӕуылнӕ хъазыс, о, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, нӕ уадз мӕ базонон фылдӕр таурӕгътӕ дӕр, адӕмон сфӕлдыстад. Фӕлӕ уый фӕстӕ кары куы бацыди 16-17 аздзыд, уӕд та иннӕрдӕм фӕци. Уӕд та сабитимӕ, цӕмӕй, дам, сын се взаг зонон. Ӕмӕ йӕ куыд зӕрдӕхӕлар уыди, уый тыххӕй Оля гонорар, дам, бафыстой ӕруӕды рӕстӕджы дыууын фондз сомы, фондз ӕмӕ ссӕдз сомы. Уый кӕуылты Хуыцау уыди. Мӕ куы рацыдысты, уӕд мӕгуыргур. Ӕмӕ йын иууылдӕр йӕ гонорар. Мӕ дарддӕр загътой дын, ӕвӕццӕгӕн, о, мӕ, дам, уымӕн йӕ фадат куы амыдтаид, уӕд, дам, чи зоны, махӕй хуыздӕр, бӕрзонддӕр уыдаид. Стӕй ма Славик мӕнӕ иу цаудӕр фатер ын куы радтой, нӕ, уый дӕр, зӕгъгӕ. О, мӕнӕ зонынц ӕй, уыимӕ. Иосы фатер дӕр кӕмӕндӕр радта, нӕ? Мӕнӕ уый, уый мӕнӕ Ӕвзӕрдӕр уавӕр ис, зӕгъгӕ. Ӕвзӕрдӕр уавӕр и. Уый фылдӕр хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ ахӕм цаутӕ бирӕ, ахӕм цаутӕ. Ӕмӕ Славик, ӕз ӕй зонын, дын фыстай ӕмдзӕвгӕ йӕ рухс ном ын кӕм мысыс, мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕмдзӕвгӕйы бӕласӕй цъӕх фӕткъуы дӕр ӕрхауы, фӕлӕ ӕрдз куы нӕ у раст. Чи вӕййы фылдӕр ӕххуыс Хуыцауӕн, уый куыд айсӕфы ӕваст. Дӕ уацмысты нӕ уыд ӕппындӕр дон, Донбеттыр дын нӕ ныббарста мӕ бон. Яковмӕ цӕуӕгау ӕз Теркмӕ фӕцӕуын, Яковыл кӕуӕгау ӕз Теркыл фӕкӕуын. Ӕмӕ кӕмдӕр адӕймаг уайдзӕфы хуызы Теркмӕ ома цӕмӕн афтӕ рауади, зӕгъгӕ, ӕмӕ цыма мӕм Теркӕй дзуры Яков, о Терчы мауал ӕфхӕр ма кӕ, нӕ уыд мӕ мӕлӕт Терчы аххос, хӕлӕджы фат мӕнмӕ ӕрбаххӕст. Ӕз ныббарстон Теркӕн Яковы мӕлӕт, кӕд ӕцӕгдӕр афтӕ уыди, уӕд. Зонын ныр, цӕмӕн у Терчы зарӕг ахӕм, радта йын йӕ нӕртон хъӕлӕс Яков. Ахӕм хатдзӕг. Ивгъуыд рӕстӕг, уӕззау рӕстӕг, мӕ Терк дӕр уӕд уыди ӕгъатыр, ӕнауӕрдон, ӕвзӕр адӕм-иу афтӕ бафхӕрдта, фӕлӕ ныр ног дуг ралӕууыди, мӕ цин кӕны Терк ӕрхӕсдзӕн адӕмӕн рухс, цин, ӕхсызгондзинад, адӕмы бауадздзӕн сӕ хӕдзӕрттӕм ног цард ӕмӕ ома ног дуджы хъӕлӕс уыдзӕни Терк. Ӕмӕ ӕнахуыр диссаг рауади, кӕуыл цин кодта, кӕуыл зарыди зӕрдӕйӕ, уыцы Теркӕй йӕ уылӕнты хсӕн аныхъуырдта, уыцы уыдон аз ӕрбацыд цӕмӕндӕр. Ӕнахуыр диссаг. Цыма йӕ зонгӕ кодта, мӕлӕт сом уыдзӕни, мӕ йын уадз фӕзарон, уадз йӕ ном ныссарон. Йӕ ном стыр диссаг фӕкасти. Уый зӕгъынмӕ хъавдтон ма цыбырӕй. Ӕмӕ Хуытъинаты Цыппу куыд аргъ скодта уыцы Терчы хъазтӕй уыцы мдзӕвгӕйӕн? Ӕз дам ын фондз нӕ нывӕрин, фӕлӕ ӕхсӕз йӕ уыцы мдзӕвгӕйы тыххӕй. Мӕнӕ йӕ 100 азы юбилеймӕ абон загътон, газетты рацыд ӕрмӕг нӕ, ӕмӕ ма тынг цымыдисӕй ӕз дӕр бакастӕн газет Дигори. Бузныг зӕгъӕм редакцийӕн, Сакъиты Эльбрусӕн бузныг зӕгъӕм. Кӕмдӕр тынг дзӕбӕх ныффыстой Яковы тыххӕй, стӕй чи йӕ зыдта, уыцы мысинӕгтӕ дӕр. Ӕнӕхъӕн хӕдзарвӕндаджы иууылдӕр дзы ивгъуыд дӕр. Диссаджы, диссаджы Йӕ дзырдазӕлттӕ цавӕр уый? Равдисон, цӕмӕй феной нӕ равдыстмӕ кӕсджытӕ. Барис, ды студенттимӕ кусыс ӕмӕ ахӕм фарста ныртӕккӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн ничи взары йӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Ахӕмтӕ махмӕ ис тынг бирӕ. Мах факультет каст фӕци Гасанты Валери дӕр хорз ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы. Мӕнӕ Не мкусӕг у. Рӕстдзинад, Рӕстдзинады дӕр кусын райдыдта хорз лӕппу нӕ рауагъдон Касаты Аслан, уый та у курдиатджын прозаик. Фарон дзы Нафимӕ иу ӕхсӕз авды равдыстон, ӕмӕ дзы Нафи фондзы, фондзы равзӕрста. ӕмӕ сӕ ахаста ӕмӕ сын фидиуӕджы фӕйнӕ авд ӕмдзӕвгӕйы рауадзын кодта. Нафи диссаджы лӕг у, цӕстуарзон адӕймаг. Уыдон Битеты Фатимӕ иронау фыссы, стӕй уӕд Бутаты Мӕдинӕ, стӕй уӕд дыууӕ чызджы та нӕм фыстой дыгуронау, Миндзайты Алинӕ ӕмӕ Хӕцӕуонты Алинӕ. Уыдонӕн дӕр фӕйнӕ авд ӕмдзӕвгӕйы ныфс сын радта фӕндаг, дарддӕр сӕхи къахӕй куыд цӕуой ӕмӕ сын ныфс куыд уай, афтӕ. Уӕртӕ сӕ барвыстон Колиты Виталимӕ, Ирӕфы журналмӕ, уым дӕр сын рауагътой. Мӕ уыдон ныр каст фесты. Царды сӕ бынат ссардтой, иумӕйаг ӕмбырдгӕндтӕ сын рацыди, мӕнӕ Гӕстӕн цы чиныг ӕрӕмбырд кодта, уым дӕр мах факультеты иу фараст дӕс адӕймаджы ис, ӕмӕ чиныг цӕттӕ у, ӕвӕццӕгӕн Гӕстӕн тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕнис. Мах бирӕ рӕстӕг Хеудон уырзӕй ӕвзаргау февзӕрстам. Ӕмӕ стӕй иу дӕсмӕ ссӕдз адӕймаджы хуссарӕй дӕр, цӕгатӕй дӕр, ӕцӕгӕй дӕр ӕрыгӕттӕ чи сты, ахӕмтӕ, лӕппутӕ, чызджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ. Мӕ цӕттӕ у чиныг. Йӕуыл архайӕм, мӕнӕ лӕппутӕ зонынц. Яковы фӕндӕн уый хъырнит уӕд, ӕз хъусын фидӕнӕй нӕ зард, мӕ йын куы афӕдонтӕ, уӕд уый кӕуылты у. Фӕлӕ кӕронбӕттӕны, зӕгъӕм, йӕ сыгъзӕрин къахы тыххӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ къардиуы цъӕх рындзӕй цы урс цӕргӕс стахт, йӕ ӕрдхӕрӕны дзырдӕй кӕны цӕрӕццаг мах, ома йӕ равг ӕмӕ йӕ мон мах кодтой бӕрнон Кировы хъӕуккӕгты ӕмӕ фыццаг Яков бахызтис дзырдаивадмӕ нӕ хъӕубӕстӕй, фӕлӕ уый фӕстӕ цал ӕмӕ цалӕй, кӕд ма уый размӕ чи дзырдта, уыдон загътой уый тыххӕй, фӕлӕ Туаты Сергей, Куыдзӕгты Валодя, Гаджиты Георги, Айларты Измаил, Тедеты Георги, Бырнацты Барон, Ногъайты Хазби, Абайты Амырхан, ӕмӕ ныр мӕнӕ уым цӕрынц Балаты Альберт ӕмӕ зарӕг фыссӕг, курдиатджын Гаджиты Фатимӕ. Ӕрахӕм къах ӕмӕ уыцы хъӕубӕсты фарн нӕ фӕлӕ Ирыстоны фарн дӕр фӕхъӕзныгдӕр кодта Яков. Мах дӕр абон хиуӕй не хӕсыл банымадтам ӕмӕ йӕ сӕдӕазы райгуырды юбилеймӕ кӕцы равдыст сӕрмагондӕй Яковы тыххӕй, йе сфӕлдыстады тыххӕй. Ӕмӕ бузныг сымахӕн дӕр, стыр бузныг абон нӕ уазджытӕ кӕй стут. Охӕй, цы руадтӕ русыл судзгӕ ртах мӕ цӕстӕй. О, нӕу диссагдӕр ӕвгъауаг асхъиудта нӕ бӕстӕй. Цардмӕ рауад хъазгӕ, худгӕ дидинӕгау саби. Уаих уа, ӕруади мӕлӕт, атыдта йӕ нал и. Фӕлӕ зӕрдӕ цины зарӕг аззади уӕлӕуыл, уый ӕрттивдзӕн хуры рухсмӕ ингӕнӕн йӕ нӕууыл. Чызг чындздзон чызг рацу рауай, ноджы ды йӕ уарзон, бахудауӕм йе мдзӕвгӕтӕй Яков майы фаззон. Куыдзӕгты Валодя, фыссӕг, Кировыхъӕуккаг, йӕ мысинӕгты Яковы тыххӕй фыста. Яков мӕнӕй дыууӕ азы хистӕр уыд, ахуыр кодта институты, мах та скъолайы. Цалдӕр лӕппуйӕ фӕлвӕрдтам ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл. Айларты Гуыба, Гогаты Хадзбечыр, Мамытты Илья, Боситы Хаджумар. Уыдис нӕм литературон къорд. Йӕ разамонӕг ирон литературӕйы ахуыргӕнӕг Суанты Сардо. Мах-иу ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм Яковы ӕрцыдмӕ, уымӕн нӕ хъӕуы скъола уыд дыккаг хӕдзары хуызӕн. Никуы фӕци скъоламӕ ӕнӕбауайгӕ. Литературон къорды уӕнгтӕ-иу амбырд сты Яковыл. Лӕвӕрдтам-иу ӕм фарстытӕ, ӕмдзӕвгӕтыл куыд кусын хъӕуы, уый тыххӕй. Хозиты Ясоны фырт Яков кӕд цыбыр цард ракодта, уӕддӕр ирон литературӕйы алы жанры дӕр ныууагъта арф фӕд, йӕхи ӕрмдзӕф. Йе сфӕлдыстадон хордзен дзаг у ӕмдзӕвгӕтӕй, зарджытӕй. Ис ӕм уыци-уыцитӕ, балладӕ, кадӕг, фельетон, очерк, пароди, эпиграммӕтӕ. Уӕдӕ критикон уацтӕ, йӕ аргъӕуттӕ ӕмӕ уацхъуыдтӕ чиныгкӕсӕгӕн ӕнӕзонгӕ не сты. Уыйас бантысын цыбыр рӕстӕгмӕ сфӕлдыстадон тыгъдады алкӕй къухы не фты. Яков ацы хъуыддаджы амондджын рауад. Йе мдзӕвгӕтӕ сты ӕнцон кӕсӕн, аив зӕлд. Йӕ уацмыстӕ райгуырдысты йӕ уды сыгъдӕгдзинадӕй. Йӕ сагъӕс рацыд йӕ зӕрдӕйы арфӕй, мӕнгдзинад нӕ хӕццӕ кӕны йе мдзӕвгӕтӕм. Яковӕн йӕ цыбыр царды йӕ уӕлмонц поэтикон хъуыдыйы рухсӕй бантыст йӕ фӕлтӕры ӕфхӕрд зӕрдӕтӕ равдисын ӕххӕстӕй. Сӕуӕхсидау рухс уыд поэты фӕндаг йӕ фидӕнмӕ. Ныфсджынӕй дзы къахдзӕфтӕ бӕргӕ кодта, фӕлӕ йын хъысмӕт бавгъау кодта бирӕ цӕрӕнбон. Уый хыгъд баззадысты йӕ уд ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы ӕрттивгӕ стъалытӕ, рифмӕгонд хъуыдытӕ, монцты ӕмӕ мадӕлон ӕвзаджы зӕлты рӕсугъддзинад. Йе сфӕлдыстады равдыста дуджы оптимизм ӕмӕ ӕрыгон зынгзӕрдӕ ӕргомӕнгӕс поэты миддуне. Нӕ равдыст Иры кадӕны мах дзурӕм Ирыстоны куырыхон лӕгты тыххӕй. Ирыстонӕн ӕнӕвгъау чи лӕвар кодта сӕ аивад, се стыр курдиат ӕмӕ уыдонимӕ ӕнӕмӕнг абон мӕнӕ сӕрмагондӕй нӕ равдыст кӕй тыххӕй у, уый Кировыхъӕуккаг ӕрыгон курдиатджын поэт Хозиты Яков. Абон Кировы хъӕуӕй махмӕ ис уазджытӕ ӕмӕ ныртӕккӕ ныхасы бар дӕттӕм нӕ уазджытӕн. Кировы астӕуккаг скъолайы директоры хӕдивӕг Бедойты Альбинӕ ӕмӕ Кировы скъолайы ахуырдзаутӕ ӕртӕккӕ нын уыдон сӕ нӕмттӕ сӕхӕдӕг зӕгъдзысты. Альбинӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах сӕрыстыр стут, нӕ? Ахӕм поэт хъӕуӕй рацӕуӕг у. Куыннӕ стӕм сӕрыстыр ахӕм зындгонд поэт, кӕд ӕрыгонӕй амарди, уӕддӕр дзы нӕ сӕртӕ бӕрзӕндты хӕссӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъомыладон куысты дӕр уыцы ӕрмӕгӕй ӕнӕмӕнг пайда кӕнут сымах, нӕ ахуыргӕнджытӕ? Кӕнӕм, пайда дзы кӕнӕм йе сфӕлдыстадӕй, стӕй скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ программӕйы уӕд нӕ хъӕуккаг у, зӕгъгӕ, уӕд сывӕллӕттӕн вӕййы тынг ӕхсызгон, куы нӕма йӕ фӕзонынц, уӕддӕр. Уымӕн ӕмӕ стӕм къласы ирмӕстдӕр нын, уымӕй размӕ йыл не мбӕлӕм, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм къласы кълӕсты, фӕлӕ стӕм къласы ӕмӕ сын чи нӕ фехъусы, уыдонӕн дӕр вӕййы тынг ӕхсызгон, Кирӕ нӕ хъӕуккаг у, зӕгъгӕ, уӕд. Ӕмӕ стыр ахадындзинад и хъомылады мидӕг дӕр, йе сфӕлдыстадӕн. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Яковы номыл та скӕнут литературон изӕртӕ дӕр, нӕ? Яковы ном ӕрхъуыды кӕнӕм алы йӕ гуырӕнбон куы вӕййы, уӕд. Ацы аз дӕр йӕ 100 азы йын хъавыдыстӕм сбӕрӕг кӕнынмӕ, куыд вӕййы, афтӕ, фӕлӕ скъолатӕ кӕй нӕ куыстой, уый тыххӕй фӕкъуылымпы стӕм ӕмӕ йын ӕй фӕстӕдӕр скъола куы рацыдыстӕм скъоламӕ, уӕд ын ӕй фӕстӕдӕр скодтам. Йӕ цыртдзӕвӕн ис скъолайы кӕрты, сывӕллӕттӕ йӕм тынг хорз зилынц, дидинджытӕ дзы ныссадзынц, стӕй йӕм ӕнӕуи дӕр хорз зилынц, ныссыгъдӕг ӕй кӕнынц. Сывӕллӕттӕм ӕппӕт Ирыстон дӕр ӕмӕ фысджыты цӕдис дӕр бӕрӕг кӕнынц Хозиты Яковы 100 азы райгуырды юбилей. Ӕвӕдза, адӕймаг куы райгуыры ӕмӕ царды рӕсугъд фӕд куы ныууадзы, уӕд уымӕй хуыздӕр цы ис? Уӕлдайдӕр Хозиты Яковы хуызӕн фыдохы цалх йӕ цард ӕрдӕгыл кӕмӕн аскъуыны, йӕ хорз хъуыдытӕ, йӕ рӕсугъд фӕндтӕ, йӕ сусӕг уарзт райгом кӕнын чи не сфӕразы, фӕлӕ уый хыгъд йе сфӕлдыстадон хуымгӕнды арфӕ чи ныууадзы. Ӕмӕ йӕм ныр дӕр скодтам бӕрӕгбон, стӕй йыл дидинджытӕ сӕвӕрдтой сывӕллӕттӕ. Ӕз ма фехъуыстон, мӕнӕ архайынц, цӕмӕй Кировы астӕуккаг скъолайӕн радтой Яковы ном, нӕ? Фӕнды нӕ дзургӕ дӕр ыл кӕнынц рагӕй у, фӕлӕ цӕмӕдӕр ныкъкъуылымпы вӕййынц ӕмӕ тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй раст уаид, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр цӕмӕ цыдӕр хӕс сыл уаид, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр йӕ ном ын куы раттиккой, уӕд ӕмӕ сын ӕхсызгондӕр уаид. Мӕнӕ фӕнды, куы йын раттиккой Хозиты Яковы ном не скъолайӕн, уӕд. Абон ӕрбацыдысты скъоладзаутӕ, бакӕсдзысты Яковы ӕмдзӕвгӕтӕ, нӕ? Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй сӕхӕдӕг сӕхи сӕ нӕмттӕ зӕгъой сӕхӕдӕг, хорзӕхӕй. Кировыхъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Дарчиты Алена. Алена, ды нын абон бакӕсдзынӕ Яковы ӕмдзӕвгӕтӕй иу, нӕ? Цавӕр ӕмдзӕвгӕ? Нӕ дӕн ӕнкъард. Нӕ дӕ ӕнкъард. Йемӕ дӕ хорзӕхӕй. Нӕ цардтӕн ӕз цагъайраг дуджы. Нӕ федтон рагбонты фыдуаг. Кӕнӕ мӕ царды уалдзӕг туджы мӕцгӕйӕ арвыстон, мыййаг. Нӕ дӕн ӕнкъард. Ӕнусты тары мӕнӕн фӕсмойнаг мур дӕр нӕй. Нӕ дугӕй ӕз фырты хӕс дарын, нӕ фидӕн, уарзонад, дӕуӕй. Ӕлгъыст заман фыдӕлты цармӕй сындз къухӕй бадомдта йӕ мызд. Ӕмӕ йӕ калм зӕрдӕ, йӕ армӕй сӕ уд ӕгӕрдӕр ма фӕрыст. Ныр та, нӕ хур цӕхӕрӕй судзы ӕмӕ ӕввахс нӕ уадзы мӕт. Кӕй зӕрдӕ йӕм нӕ комы худын, йӕ уый йӕ мӕлӕтыл кӕуӕд. Мӕн ды, ӕгъгъӕд, ӕнкъардыл ма дом, Фӕнды мӕ хъазын, худын фаг. Цин у мӕнӕн мӕ дугӕн фаззон, ӕмӕ дзы у мӕ зӕрдӕ дзаг. Ныр та ныхасы бар дӕттӕм нӕ иннӕ уазӕгӕн, дӕ хорзӕхӕй. Кировы хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Хаситы Элинӕ. Элинӕ, ды дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмдзӕвгӕ бацӕттӕ кодтай, нӕ? Ӕмӕ ма нӕ радзырд дӕ хорзӕхӕй. Ныстуан сабитӕн. Нӕ хъӕлдзӕг царды буц хъӕбултӕ, нӕ цин, нӕ сомы бонты ныфс, ӕвзонг фӕлтӕр, нанайы хуртӕ, дӕттын салам сымахӕн ӕз. Ӕдзух кӕмдӕриддӕр уӕ зардмӕ сӕрыстырӕй хӕстӕг тырнын, уым ӕз уӕ ныр, уӕ фидӕн цардмӕ ныфсджын, зӕрдӕрухсӕй кӕсын. Ӕмӕ уынын уӕ алы сдзырды, уӕ алкӕйы цӕсгомыл дӕр, нӕ бӕстӕйы ысуинаг фырты, йӕ намысы, йӕ тохы сӕр. Ыскафы тынгдӕр риуы зӕрдӕ, уӕ рӕнхъыты ӕз дӕр вӕййын. Сымахӕн рӕзынц рог мӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ цингӕнгӕ хӕссын. Бузныг, стыр бузныг, чызджытӕ. Мӕн уырны, ӕмӕ та Кировы хъӕуӕй айзӕлдзысты рӕсугъд рӕнхъытӕ ӕмӕ та дзы фӕзындзӕн курдиатджын поэттӕ, мӕнӕ зынгхуыст поэт Хозиты Яковы хуызӕн. Нӕ уазджытӕ сымахӕн та абон зӕгъӕм стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут. Хӕрзаудӕн ыл кӕнӕд. Бузныг. О байрай Ирыстон, дӕ арфӕйаг боны, Ныййарӕгау баком дӕ фырты салам. Цы хъӕбул йӕ гуырӕн йӕхицӕй нӕ хоны, Йӕ уымӕн уӕд маргау йӕ фӕллой хӕрам. Ӕз уарзын дӕу бирӕ, сывӕллонау сонтӕй, Дӕ фӕлмӕн хъӕбысы фӕхастон мӕ рӕз. Ныр абон уӕндонӕй, мӕ уалдзӕджы бонтӕй Ӕз рахызтӕн цардмӕ, ӕз ссардтон мӕ хӕс. Ӕхсӕвӕй-бонӕй Терчы былмӕ чи тагъд кодта, горӕтӕй-иу Кировы хъӕумӕ йӕ пырхӕцъил дзабыртӕ йӕ дӕлармы бакӕнгӕйӕ гом къахӕй чи ӕрцыд, уый бон уыд ахӕм зӕлланггӕнаг рӕнхъытӕ сфӕлындын. Нӕ бафсӕст Хозиты Яков Ирыстонӕн йӕ урссӕр хӕхтӕм кӕсынӕй. Не суагъта йӕ дойны нӕ диссаджы суадӕтты сырсыргӕнаг дӕттӕй, нӕ бафсӕст уарзон чызджы цӕстытӕм кӕсынӕй, нӕ ауызта хъӕбулы авдӕн. Ирыстоны адӕмон поэт Джыккайты Шамил фыста ӕрыгон поэты тыххӕй. Яковӕн мӕйау рӕсугъд ӕмӕ цыбыр уыд йӕ цард, фӕлӕ ӕнустӕм баззад йӕ уалдзыгон зарӕг. Яковы сфӕлдыстадон мӕсыг азты сӕрты фарн ӕмӕ кадимӕ кӕстӕртӕн рухсхӕссӕг у ӕмӕ ӕнусты дӕргъы ма фӕцудӕд, йе стъалы ӕнусмӕ цырагъау судзӕд.